Exodus chapter 34. Entonces vamos a Éxodo capítulo 34. Let's look at verse 12 through 14. And you're going to see what, after we read these verses, you'll see what I want to speak to you about this morning. Y vamos a leer los versículos 12 al 14 y después voy a decir el tema de lo que vamos a hablar el día de hoy. Dice: guárdate de hacer alianza con los moradores de la tierra donde has de entrar, para que no sean tropezadero en medio de ti. Derribaréis sus altares y quebraréis sus estatuas y cortaréis sus imágenes de acera, porque no te has de inclinar a ningún otro Dios, pues Jehová, cuyo nombre es celoso, Dios celoso es. So I'd like to speak to you this morning about the jealousy of God. Y esta mañana yo quiero hablar acerca del celo de Dios. And I want to try to, with the help of the Lord, Y voy a tratar con la ayuda del Señor put before us a biblical picture of what it means that God is jealous. de poner delante de nosotros una imagen bíblica de lo que es este celo, That we might worship this jealous God. de manera que nosotros adoremos a este Dios celoso And see something of the glory that God is a jealous God. y que veamos algo de la gloria de que Dios es un Dios celoso. The jealousy of God is mentioned much in the Bible. It's mentioned many times in the Bible. El celo de Dios es mencionado muchas veces en las Escrituras, en la Biblia. You'll find it in the book of Numbers, in the book of Deuteronomy. Lo puedes encontrar en el libro de Números, en el libro de Deuteronomio, You'll see it in Joshua, in the book of Kings. en Josué, en el libro de Reyes. You'll see it in the prophets, Lo puedes ver en los profetas, Ezekiel, Joel, Ezequiel, Joel, Nahum, Zephaniah, Nahum, Sofonías, Zechariah, Zacarías and even in the Psalms. y aún en los Salmos. We see much mention about the jealousy of God in the Scriptures. Vemos en las Escrituras muchas menciones acerca del celo de Dios. But what does it mean that God is jealous? Pero ¿qué significa esto, que Dios es celoso? How would you define it? ¿Cómo lo definirías? One way we could do is to go to see what the word jealous in the Hebrew actually means. Una cosa que podemos hacer es ver lo que significa esta palabra, celoso, en el lenguaje hebreo. And when we look it up, it just simply says it is to be zealous. Y cuando vemos lo que significa, simplemente dice que significa ser celoso. And I realize in the Spanish the word is basically synonymous. Y yo sé que en español la palabra básicamente es sinónima, es igual. We see the mention of the jealousy of God in the book of Isaiah. Podemos ver esta mención del celo de Dios en el libro de Isaías. In verse 7, in Isaiah chapter 9, verse 7. En Isaías capítulo 9, en el versículo 7. You can just listen to it if you want to read it, brother. Si quieren, pueden escucharlo o buscarlo en sus Biblias. Lo voy a leer. Dice: lo dilatado de su imperio y la paz no tendrán límites sobre el trono de David y sobre su reino, disponiéndolo y confirmándolo en juicio y en justicia desde ahora y para siempre. El celo de Jehová de los ejércitos hará esto. It's speaking about the Lord, what He's going to do in Jesus Christ. Está hablando del Señor, lo que Él va a hacer en Jesucristo. And notice it says the jealousy of the Lord will do this. Y nota que dice: el celo de Jehová, del Señor, lo hará esto. If you look up that word just in a dictionary, it helps us understand it a bit more. Si tú buscas esta palabra en un diccionario, puede ayudar a entenderlo un poco más. It's a strong feeling or an interest in something. Es un sentimiento fuerte y un interés fuerte en algo.
It's an enthusiasm that makes someone very eager to do something. Es un entusiasmo que hace a alguien estar muy solícito de hacer algo. And basically what the jealousy of God means is this. Y básicamente lo que el celo de Dios significa es esto, That God is jealous He has a strong passion que Dios es celoso, esto es, tiene una fuerte pasión to maintain and to guard His own honor. para mantener y proteger su propio honor. It's not sinful jealousy. No es un celo pecaminoso. The Bible says there is no darkness in God. La Biblia dice que no hay ningunas tinieblas en Dios. Oftentimes we think about jealousy as a bad thing. Muchas veces, tan a menudo, pensamos en los celos como algo malo. We might think about an insecure husband that's jealous for their wife. Puede que estés pensando en este esposo inseguro que está celoso por su esposa. But God's jealousy is not rooted in insecurity. Pero el celo de Dios no está enraizado en la inseguridad. It's not rooted in sin at all. No tiene su raíz en el pecado de ninguna manera. It is something that is utmost pure. Es algo que es completamente puro. God's jealousy is a holy thing. El celo de Dios es algo santo. And it might be helpful for us to understand God's jealousy. It would be helpful for us to understand God's jealousy Puede ser de mucha ayuda para nosotros el entender este celo de Dios. is to remember that God is a living God. Algo que puede ser de mucha ayuda es recordar que Dios es un Dios vivo. In the scriptures we see that God has a mind, He has emotions. En las escrituras nosotros podemos ver que Dios tiene una mente, Él tiene emociones, He feels things. Él siente cosas. The Bible talks about His heart so we can understand something about the Lord. La Biblia habla acerca de su corazón, de manera que podamos entender algo acerca del Señor. He is a living, active, real God. Él es un Dios real, vivo y activo. And He's passionate, He feels, He's passionate about His own glory. Él es apasionado, Él siente, es apasionado acerca de su propia gloria. We could understand the Lord's jealousy by looking at the relationship between a husband and a wife. Nosotros podríamos entender el celo de Dios por ver la relación de un esposo con su esposa. It can be very healthy for a man to be jealous over his wife. Puede ser muy saludable para un hombre ser celoso por su esposa, Because his wife is his wife. porque su esposa es su esposa. That they made a commitment together and that it is right for him to desire her affection only to be in him. Ellos hicieron juntos un compromiso y es bueno para él. I'm sorry, desire. His affection only to be for him and no other man. Y es bueno para él que el afecto de ella sea solamente para él, Because that is his wife. porque ella es su esposa And we are God's creation. y somos creación de Dios. And it's right for God to be jealous for all of our affections and all of our desires. Y es bueno, es justo para Dios el ser celoso de todas nuestros afectos. And remember, this is it's a holy thing. Y recuerda que esto es algo santo. God's jealousy is that He is jealous that He would have no other rivals in our life. No other competitors for our affections in our life. El celo de Dios es que Él no tenga otro rival, que no tenga rivales, que no tenga competidores en nuestras vidas. We see in Exodus chapter 20, verse 1 through 6. Lo podemos ver en Éxodo capítulo 20, del versículo 1 al 6. We're going to see something about the jealousy of God here. Vamos a ver algo acerca del celo de Dios. You can read those, brother. Oh, thank you. Dice, Éxodo 20, 1 al 6, dice, y habló Dios todas estas palabras diciendo, yo soy Jehová tu Dios, que te saqué de la tierra de Egipto, de casa de servidumbre. No tendrás dioses ajenos delante de mí.
No te harás imagen ni ninguna semejanza de lo que esté arriba en el cielo, ni abajo en la tierra, ni en las aguas debajo de la tierra. No te inclinarás a ellas ni las honrarás, porque yo soy Jehová tu Dios, fuerte, celoso, que visito la maldad de los padres sobre los hijos hasta la tercera y cuarta generación de los que me aborrecen, y hago misericordia a millares a los que me aman y guardan mis mandamientos. And you notice in verse 5 he mentions the jealous God. Y puedes notar en el versículo 5 que él menciona el celo de Dios. And what is the context of this passage? ¿Cuál es el contexto de este pasaje? He's dealing with it, he's warning his people about idolatry. Él está advirtiendo a las personas acerca de la idolatría. He's saying, don't bow down to idols or serve them. Él dice, no se inclinen a ídolos y no les sirvan. This is after God has taken a people for himself out of Egypt. Esto fue después de que Dios tomó un pueblo para él fuera de Egipto. He has done great things in taking his people out of the clutch of Pharaoh. Él ha hecho grandes cosas en tomar fuera a estas personas, fuera de Faraón. And with that rescue comes great stipulations. Y con ese rescate vienen grandes estipulaciones. He says, I'm taking you for myself, and I'm jealous that you would be only rooted in me. Básicamente dice, yo los estoy tomando para mí y yo soy celoso de que tú estés enraizado solamente en mí. He's calling for utmost allegiance. He's calling for high allegiance, a complete commitment. Él nos está llamando a una gran lealtad, a un completo compromiso. In verse 5, we see also there's a threat in verse 5. Y en el versículo 5 podemos ver que incluso hay una amenaza. There's a warning with the fact that God is a jealous God. Hay una advertencia con el hecho de que Dios es un Dios celoso. So we're seeking to understand it by looking at these verses. Y vamos a buscar entender esto por mirar estos versículos. Do you see the warning in these verses that God is a jealous God? Tú puedes ver la advertencia en los versículos de que Dios es un Dios celoso. When he mentions that he is a jealous God, Cuando Él menciona que es un Dios celoso, he also mentions visiting iniquity. Él también menciona que visita la maldad. Visiting iniquity in the midst of him being jealous. Visitar la iniquidad en medio de esta verdad de que Él es celoso. Basically what he's saying, I am a jealous God. Básicamente lo que está diciendo es, yo soy un Dios celoso. If you follow other gods, if you forsake me, you will be condemned. Si tú sigues a otros dioses, si tú te olvidas de mí, tú serás condenado. Your iniquity will be visited. Tu iniquidad va a ser visitada. We also see it in Deuteronomy chapter 4, verse 24. También podemos ver en Deuteronomio capítulo 4, el versículo 24, When it mentions that God is a jealous God, cuando menciona que Dios es un Dios celoso, he mentions it right alongside that God is a consuming fire. Él menciona justo a un lado que Dios es un fuego consumidor. So the consuming fire helps us understand what it means that God is jealous. Y ver esto, que es fuego consumidor, nos ayuda a entender que cómo Dios es un Dios celoso. Can you picture a consuming fire? ¿Puedes imaginar un fuego consumidor? I know there's sometimes fires that can just wipe out whole forests, acres after acre. Yo sé que algunas veces los fuegos se consumen, pueden acabar con bosques enteros. Just a huge, massive inferno that just takes up miles of terrain. Aquí está este gran infierno, solamente devorando todo a su paso. And that's a picture of what it means that God is a jealous God. Y esta es una imagen de lo que significa que Dios es un Dios celoso. You see that there's something that we need to reverence the fact that God is a jealous God. Puedes ver que es algo que dice,
que nosotros debemos de reverenciar a Dios por ser un Dios celoso? And this is real. God is jealous right now. Y esto es real. Dios es celoso ahora mismo. The Bible says God does not change. La Biblia dice que Dios no cambia. Oftentimes we see that in the scriptures God's jealousy right next to his wrath. Muchas veces nosotros podemos ver en las Escrituras el celo de Dios justo al lado de su ira. For example, just listen to this verse, Ezekiel 38, verse 19. Por ejemplo, escucha este verso, Ezequiel 38:19. Dice, porque he hablado en mi celo y en el fuego de mi ira, que en aquel tiempo habrá gran temblor sobre la tierra de Israel. So right there, jealousy right next to blazing wrath. Aquí mismo podemos ver el celo y justo al lado dice el fuego de mi ira. We see the same thing in Zechariah chapter 8, verse 2. Podemos ver la misma cosa en Zacarías capítulo 8, el versículo 2. Listen to this verse. Escucha este verso, dice, así ha dicho Jehová de los ejércitos, celé a Sión con gran celo y con gran ira la celé. So jealousy right next to his wrath. Y aquí está de nuevo este celo justo al lado de la ira. So we might say, how do you understand these two things? Y podríamos preguntar, bueno, ¿cómo podemos entender estas cosas? His jealousy and his wrath, how do they go together? Su celo y su ira, ¿cómo van juntas? We might say at least this, Podemos decir al menos esto, that his jealousy for his own honor, que su celo por su propio honor, his passion for his own honor, su pasión por su propio honor, moves him to wrath when his glory is dishonored. lo mueve a ira cuando su gloria es deshonrada. In other words, that his wrath is an expression of his jealousy. En otras palabras, su ira es una expresión de su celo. And someone may say, well, isn't that more of an Old Testament reality? Y alguien podría decir, bueno, ¿eso no es una realidad más del Antiguo Testamento? Someone would say, well, the Lord's not jealous anymore. That was just the Old Testament times. Alguien podría decir, bueno, el Señor ya no es así de celoso, eso era algo del Antiguo Testamento. But what does the Bible say? Pero ¿qué dice la Biblia? Malachi chapter 3, verse 6. Malaquías 3:6 Just very simply says, for I, the Lord, do not change. simplemente dice, porque yo, Jehová, no cambio. That should be enough for us right there. The Lord doesn't change. Eso debería de ser suficiente para nosotros. El Señor no cambia. But we also see God's jealousy mentioned in the New Testament. Pero también nosotros podemos ver el celo de Dios mencionado en el Nuevo Testamento. It shows us that the New Testament writers, they knew that God was still that way today, even in the New Covenant times. Nosotros podemos ver por los escritores del Nuevo Testamento, ellos sabían que Dios seguía siendo igual de celoso. Paul mentions it in 1 Corinthians 10, verse 21 and 22. Pablo menciona esto en la carta de primera a los Corintios 10, el versículo 21 al 22. Remember, he's warning the church about idolatry in this context. Y recuerda, aquí él está advirtiendo a la iglesia acerca de la idolatría en el contexto de este pasaje. Listen what he says in verse 21 and 22. Y escucha lo que dice en el versículo 21 al 22. Dice, no podéis beber la copa del Señor y la copa de los demonios. No podéis participar de la mesa del Señor y de la mesa de los demonios. ¿O provocaremos a celos al Señor? ¿Somos más fuertes que Él? Paul speaking to this church and says, shall we provoke the Lord to jealousy? Pablo está hablando a esta iglesia y dice, ¿o provocaremos a celos al Señor? Paul had a big vision of who God was. Pablo tenía una visión muy grande de quién era Dios, The New quién es Dios. Testament writers had this big vision of the true God.
Los escritores del Nuevo Testamento tenían esta visión grande de quién es Dios. This God of majesty, this God of glory. Este Dios majestuoso, este Dios de gloria. And we need to make sure that we're keeping a big vision of who God Y is. nosotros debemos asegurarnos que también nosotros estemos manteniendo una gran visión de quién es Dios. A biblical vision of who the Lord is. Una visión bíblica de quién es el Señor. And it's going to help us treasure all the more what Christ has done for us on the cross. Y esto nos puede ayudar mucho a atesorar esto que Cristo ha hecho por nosotros. When you see the fact that God is this consuming fire, Cuando ves el hecho de que Dios es este fuego consumidor and that He pours out wrath and His jealousy on His enemies, y que Él en su celo derrama su ira sobre sus enemigos, and you really come to grips with that and realize that is true. y When you realize that is true, cuando tú te das cuenta de que esto es verdad, then you realize, wow, what glory there was on the cross. puedes darte cuenta, decir, wow, qué tanta gloria había en la cruz. When the Lord took His jealous wrath Cuando el Señor tomó su ira celosa and He poured it out on His own Son y la derrama sobre su propio Hijo, for the sake of His own name por la gloria de su propio nombre and for the sake of His people, y por causa de su pueblo, you begin to see what glory there is in the cross. puedes comenzar a ver qué gloriosa fue la cruz. God is a jealous God. Dios es un Dios celoso. And I would tell you today too, to think, if you're not a Christian, think about the fact that God is a jealous God. Y ahora quiero que también pienses, si no eres cristiano, piensa en el hecho de que Dios es un Dios celoso. God pours out, is a consuming fire. Dios es un fuego consumidor. It says it's a fearful thing to fall into the hands of the living God. Dice la Escritura que es una horrenda cosa el caer en manos de un Dios vivo. And could we not say it's a fearful thing to fall into the hands of the jealous God? Y podríamos decir que es una horrenda cosa el caer en las manos de un Dios celoso. You want to run to Christ today. Tú quieres correr a Cristo el día de hoy. Because the glory of the gospel is that God has poured out His jealous wrath on Christ. Porque la gloria del Evangelio es que Dios ha vertido su ira, su celo en Cristo. And that was sufficient payment to satisfy the wrath of God. Y eso fue un pago suficiente para satisfacer la ira de Dios. And He proved it by the resurrection, raising Christ from the dead. Y esto tiene su prueba en la resurrección, en levantar a Cristo de entre los muertos. So where though you may, if you're sitting here today under the wrath of God, Entonces, si tú estás aquí y estás bajo la ira de Dios, that's what it says in Scripture, John 3, if you're not a believer, the wrath of God abides on you. esto es lo que nos dice en las Escrituras en Juan capítulo 3. Si tú no estás en Él, la ira de Dios permanece sobre ti. Though that is true today, because of what Christ has done, you can be under the jealous love of God. Y aunque esto es verdad, el día de hoy, si tú corres a Cristo, tú pasarás de estar bajo esta ira de Dios a estar bajo un celo en amor de Dios. You can be the bride of Christ. Tú puedes ser la esposa de Cristo. So we've been looking at what it means that God is a jealous God. Y entonces vamos a ver lo que significa que Dios es un Dios celoso. And we know that God is jealous is that He is one aspect, He is passionate for His glory. Y podemos ver un aspecto de que Dios es celoso, y este es que Dios es apasionado por su gloria. And it's a deep passion in the heart of God for His glory. Hay una profunda pasión en el corazón de Dios por su propia gloria. And that is what He is jealous for.
Y esto es por lo que Él está celoso. God, we need to get gripped by the fact that God is jealous for His glory. Nosotros necesitamos entender el hecho de que Dios es celoso por su gloria. Listen to some of these verses that tell us about the heart of God. Mira estos versículos que nos hablan acerca del corazón de Dios. They illustrate for us that God is a jealous God. Estos pasajes ilustran para nosotros que Dios es un Dios celoso. In Isaiah chapter 42, verse 8. Isaías capítulo 42, versículo 8, You can read it. dice: Yo Jehová, este es mi nombre, y a otro no daré mi gloria, ni mi alabanza a esculturas. It says that I am the Lord. Dice: Yo soy el Señor. My glory I will not give to another. Mi gloria yo no daré a otro. He's passionate for His glory alone. Él está apasionado por su gloria, para Él solamente. Isaiah 48, verse 11. Isaías 48, 11. Dice: Por mí, por amor de mí mismo lo haré, para que no sea amancillado mi nombre, y mi honra no la daré a otro. Do you see the passionate heart of God for His own glory? ¿Puedes ver el corazón apasionado de Dios por su propia gloria? He's jealous for it. Él está celoso por ella. For my own sake I do it. Por mi propia gloria lo haré. How should my name be profaned? ¿Por qué sería profanado mi nombre? My glory I will not give to another. Mi honra o mi gloria no la daré a otro. One brother said these verses embody for us what it means that God is a jealous God. Y un hermano dijo: estos versículos personifican para nosotros lo que significa que Dios es un Dios celoso. So God is jealous for His glory, but what does that mean? Entonces, que Dios es celoso por su gloria, ¿qué significa esto? It might be helpful for us to think about Sería de mucha ayuda para nosotros el pensar: what is the glory of God? ¿qué es la gloria de Dios? What is the glory of God in the Scriptures? ¿Qué es la gloria de Dios como lo podemos ver en las Escrituras? And the reason it's helpful to look at this is so that we might join Him in this theme. Y la razón de que puede ser de mucha ayuda para nosotros ver esto es, That we might join Him in His passion for His own glory. que nosotros podamos unirnos a Dios en su pasión por su propia gloria. And if you look at the word glory, it has to do with His weight or His brightness. Si tú ves la palabra gloria, tiene que ver con este peso, este resplandor. And there's many different ways in a broad sense to talk about the glory of God. Y hay muchas maneras en un sentido muy amplio para hablar acerca de la gloria de Dios. But there's two passages in the Scripture that really define it clearly for us. Pero hay dos pasajes en las Escrituras que lo definen de manera muy buena para nosotros. And the reason we need to understand this is so that we can also see that God is jealous for His glory. Y la razón de que necesitamos entender esto es que podemos ver también que Dios es celoso por su gloria. In Exodus chapter 34, verse 5 through 7. En Éxodo capítulo 34, versículos 5 al 7. In chapter 33, verse 18, Moses prayed, "Show me your glory." En el capítulo 33, en el versículo 18, Moisés dijo: Te ruego que me muestres tu gloria. Am I speaking too long? Sentences? My sentences too long? Is it good? No, it's okay. It's good? You notice he says there, "Show me your glory." Y nota que dice: Te ruego que me muestres tu gloria. And then we see God answering that prayer in verse 5 and 7 in chapter 34. Y nosotros podemos ver que Dios contestó esa oración en el versículo 5 al 7 del capítulo 34. And in this passage, it's going to define for us what the glory of God is. Y este pasaje va a definir para nosotros qué significa la gloria de Dios. Listen to verse 5 and 7 in chapter 34. Escucha del versículo 5 al 7 del capítulo 34 de Éxodo. Y Jehová descendió en la nube y estuvo allí con él, proclamando el nombre de Jehová. Y pasando Jehová por delante de él, proclamó:
Jehová, Jehová, fuerte, misericordioso y piadoso, tardo para la ira y grande en misericordia y verdad, que guarda misericordia a millares, que perdona la iniquidad, la rebelión y el pecado, y que de ningún modo tendrá por inocente al malvado, que visita la iniquidad de los padres sobre los hijos y sobre los hijos de los hijos hasta la tercera y cuarta generación. Notice God is revealing himself here to Moses. Ve que Dios se está revelando a sí mismo aquí, a Moisés. How many attributes of God do you think are in these verses? ¿Cuántos atributos de Dios piensas que hay en estos versículos? He reveals that he's merciful, he's gracious, Él revela que es misericordioso y que es lleno de gracia, he's slow to anger, it's his patience. que es tardo para la ira y que es paciente. Talks about his steadfast love and his faithfulness. Habla acerca de su amor continuo, de su misericordia. We see his wrath and his justice, that he visits iniquity. Podemos ver su ira y su justicia, de que Él visita la iniquidad. He will not clear the guilty. Él no tendrá por inocente al culpable. So you see all these attributes of God in these few verses. Entonces puedes ver todos estos atributos de Dios en estos 3 versículos. And God is revealing who he is to Moses. Y Dios está revelando quién es Él para Moisés. In response to his prayer, show me your glory. En respuesta a su oración, cuando dijo, te ruego que me muestres tu gloria. And that shows us that God's glory is a revelation of who he is. Y esto nos muestra que la gloria de Dios es una revelación de quién es Él. It's making himself known. Es hacerse a sí mismo conocer. We also see in Isaiah chapter 6 También podemos ver en Isaías capítulo 6. So as you're turning there, that from the chapter we just looked at, Entonces, mientras que van allí, el pasaje que acabamos de ver, so if we're going to be passionate about the glory of God, if we're going to be passionate about the glory of God, si vamos a ser apasionados para la gloria de Dios, we want to be passionate that God himself would be revealed. tenemos que ser apasionados en el hecho de que Dios sea conocido. But also we see a definition of the glory of God in Isaiah chapter 6. Pero también podemos ver una definición de la gloria de Dios en Isaías capítulo 6. You're probably familiar with the passage, right? Isaiah 6. Probablemente ya están familiarizados con este pasaje, Isaías capítulo 6. This vision of God that Isaiah has, very, very glorious in the scriptures. Esta visión gloriosa de Dios que Isaías tuvo. And we see in verse 3, it says here about the cherubim and the seraphim. Y dice en el versículo 3, y está hablando de los serafines. And they call out to one another, and what do they say? Dice, y el uno al otro daba voces, ¿y qué era lo que decían? They say, holy, holy, holy is the Lord of hosts. Decían, santo, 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 Jehová de los ejércitos. The whole earth is full of his glory. Toda la tierra está llena de su gloria. But notice it says holy 3 times. Pero nota que dice santo 3 veces, Speaking about his holiness. hablando de su santidad. You would think it would say holy, holy, holy. Podrías pensar que diría santo, santo, santo. The whole earth is full of his holiness. Toda la tierra está llena de su santidad. But it says glory. Pero dice gloria. And right there it's going to show us what the glory of God is. Y esto aquí nos va a enseñar qué es la gloria de Dios. It's the going public of his holiness. Es la publicación de su santidad. His holiness, that he is in a category all by himself. Esta santidad de que Él está en una categoría sola por sí mismo. It speaks about his intrinsic worth. Habla acerca de su valor intrínseco. He's in a category all by himself. Él está en una categoría aparte de todo lo demás. And his glory is when his holiness goes public in the earth.
y su gloria es cuando su santidad se hace pública en la tierra. See the same thing back in Exodus. Puedes ver esto mismo atrás en Éxodo. It's a revelation of himself. Es una revelación de sí mismo. So we read in the scripture, Psalm 19, that the heavens are declaring the glory of God. Y nosotros también podemos ver en las Escrituras, en el Salmo 19, dice, los cielos cuentan la gloria de Dios. We might say that in the heavens it's a going public of his holiness. Podemos decir que en los cielos es una publicación de su santidad. So if we're to be jealous for God's glory, Entonces, si vamos a ser celosos por la gloria de Dios, we want to join him on this great theme. queremos unirnos a Él en este gran tema. He's jealous for his glory and making known of himself. Él es celoso por su gloria en hacerse a sí mismo conocer. Even in the missionary psalm, in Psalm 67, Incluso en el Salmo 67, ¿es a missionary song? I just kind of call it that. It's you can just kind of look at it. Sí, que podría ser un salmo misionero. That it's talking about, Lord, bless us that your name may be known in all the earth. Y está hablando acerca de que Dios nos bendiga para que podamos hacer que su nombre sea conocido en la tierra. It says, let the peoples praise you, O God. Let the nations be glad. Dice que te alaben los pueblos, oh Dios. Dice todos los pueblos te alaben. Talking about God's glory among all the peoples and all the tribes and all the tongue worshiping Christ. Está hablando acerca de todas las personas, todas las tribus, todas las lenguas, adorando a Cristo. Why is it that His name may be known in all the earth? ¿Y por qué? Para que su nombre sea conocido en toda la tierra. Not our name, His name. No nuestro nombre, su nombre. Do we not see an aspect of God's jealousy even in the Great Commission? ¿No podemos ver un aspecto del celo de Dios aún en la Gran Comisión? I know the word specifically is not in that text. Yo sé que esta palabra específicamente no está en el texto, But is it not the heartbeat behind that text? pero ¿no es esto el latir detrás de estos versículos? Before Christ ascends to the Father and He's speaking to His disciples, Antes de que Cristo ascienda al Padre, Él habla a sus discípulos and He looks at them and says, take this gospel to the ends of the earth. y les dice, vayan y lleven este evangelio hasta los confines de la tierra, Jealous for the glory of the Lord. celoso por la gloria del Señor. And we need to realize that God in His jealousy, Y necesitamos comprender que Dios en su celo, God in His jealousy will pour out His wrath on His enemies who refuse to honor Him. que Él en su celo va a derramar su ira contra sus enemigos que se rehúsan, Honor Him. que rehusan el honrarlo a Él. It says in Colossians, everything was made for Jesus Christ. Dice en Colosenses que todo fue hecho por Jesucristo, It's made for Him. fue hecho por Él. But how much glory stealing is there in this world? Fue hecho por Él y para Él. Pero en este mundo, Taking What? glory. Sorry. ¿cuánta robo de gloria no hay? That's who we are as unbelievers before the Lord saves us. Así es como nosotros somos, como incrédulos, antes de que el Señor nos salve. We're glory stealers. Somos unos hurtadores de gloria. Instead of, we want to take the glory that is only deserving for God. Nosotros queremos tomar toda la gloria que solamente la merece Dios. And we see it just in common day life, right? Y tú lo puedes ver simplemente en la vida común. How much boasting is there in man and people? Cuánta jactancia está allí entre los hombres, entre las personas. So-and-so's so smart. I accomplished this. I did this.
siempre sonando tan inteligentes. Yo hice esto, yo pude hacer esto. Look, I'm good at this. I'm good at that. Mira, soy bueno en esto, soy bueno en esto otro. It's glory stealing. Es un robo de gloria. And that does something to the Lord. Y esto provoca algo al Señor. Now God is desirous that everyone would be saved, Y ahora, Dios desea que todos sean salvos, but He is also jealous for His glory. pero Él también es celoso por su gloria. And we read in the scriptures, He's angry with the wicked every day. Y podemos ver en las Escrituras que Él está airado contra el impío todos los días. The glory stealing, it provokes the Lord. Este robo de gloria provoca al Señor. I would ask you, are you still a glory stealer? Y yo quiero preguntarte, ¿todavía sigues siendo un hurtador de gloria? Are you still seeking to lift up your own name in this world? ¿Todavía sigues buscando el proclamar tu propio nombre en este mundo? Or have you come to the place of surrender in Jesus Christ to lift up His name? ¿O has llegado al lugar de rendirte ante Jesucristo y proclamar su nombre? And be thankful if you're a Christian today. Y agradece si eres un cristiano este día. Because what God has done in the gospel and when He applied that to you specifically, Porque lo que Dios ha hecho en el Evangelio, cuando Él lo aplica a ti específicamente, that He so transformed your heart to actually delight in making much of Him. este transformar del corazón que te hace desearlo a Él, That's a remarkable thing. es algo muy remarcable. Once a glory stealer, now just wanting to give the glory to Christ. En un tiempo eras un ladrón de la gloria de Dios, pero ahora tú solo quieres darle esta gloria a Dios. And actually finding delight in lifting up His name and putting down ours. Y realmente encontrando esta luz y queriendo levantar su nombre. It's John the Baptist like. Es como la vida de Juan el Bautista. Remember he said, I must decrease, He must increase. ¿Recuerdas que él dijo, yo debo de menguar para que él crezca? Remember where other people were going out to Jesus and His disciples to be baptized. Cuando otras personas estaban yendo con Jesús y estaban yendo donde sus discípulos se estaban bautizando. What we find there, I think it's in John 3, that John the Baptist was rejoicing that his ministry was coming to an end. Y lo que podemos ver allí, yo creo que es en Juan 3, que Juan el Bautista estaba gozoso de que estuvieran yendo todos con Jesús. He was actually delighting in the fact that he was being made nothing and Christ was being lifted up. Él estaba deleitándose en el hecho de que él estaba siendo cada vez menos, cada vez nada, y Cristo estaba siendo exaltado. So if you're a Christian, it's a wonderful thing what God has done for you. Y si eres un cristiano, es algo muy maravilloso lo que Dios ha hecho por ti. But now as Christians, we have the privilege of joining God in this thing. Pero ahora como cristianos tenemos el privilegio de unirnos a Dios en este asunto. To be all about the glory of God. Que todo sea para la gloria de Dios. That's what the gospel's all about. It's about the glory of God. Esto es de lo que todo el Evangelio trata. Trata acerca de la gloria de Dios. It talks about when God's in Isaiah, it talks about God taking a people for Himself. En Isaías habla acerca de Dios tomando un pueblo para sí mismo. Chapter 37 and 32. Capítulo 37, el versículo 32. Dice, porque de Jerusalén saldrá un remanente y del monte de Sión los que se salven. El celo de Jehová de los ejércitos hará esto. So when He takes a people for Himself, He's doing it for His own glory. Entonces cuando Él toma un pueblo para sí mismo, Él lo está haciendo para su propia gloria. And we see His glory revealed in the gospel. Y podemos ver su gloria revelada en el Evangelio. How much attributes of God are revealed in the gospel?
¿Cuántos atributos de Dios son revelados en el Evangelio? Remember the glory of God, the revelation of who God is. Recuerda la gloria de Dios, esta revelación de quién es Dios. We see His attributes all over the gospel. Podemos ver sus atributos en todo el Evangelio. We see His holiness, His justice, Podemos ver su santidad, su justicia, His love, His patience, His infinite worth. su amor, su paciencia, su valor infinito. We see His sovereignty revealed in the gospel. Podemos ver su soberanía revelada en el Evangelio. He does, in all what He's doing in the gospel, He's doing it for His own glory. Y en todo lo que Él está haciendo en el Evangelio, Él lo está haciendo para su propia gloria. In the book of Ephesians, we see that as well. Y lo podemos ver también en el libro de los Efesios. We have mentioned our election, that we are holy and when we are adopted in Christ. Aquí se haya mencionado nuestra elección, de que somos santos y somos adoptados en Jesucristo, And we're sealed with the Spirit. y que somos sellados con el Espíritu. Why? ¿Por qué? It says in verse 6, to the praise of His glorious grace. Dice en el versículo 6, para alabanza de la gloria de su gracia, To His praise. para su alabanza. It says in verse 12, that we might be to the praise of His glory. Dice en el versículo 12, a fin de que seamos para alabanza de su gloria. And the Lord is jealous with a jealousy for the glory of His Son. El Señor es celoso por la gloria de su Hijo. We've mentioned all things are made through Him and for Him. Hemos visto que todas las cosas fueron hechas por Él y para Él. And it's not wrong for the Lord to be jealous. We need to remember that. Y necesitamos recordar que no está mal para Dios el ser celoso. Remember, the Bible does talk about sinful jealousy, Recuerda que la Biblia habla acerca de celos pecaminosos, but God's jealousy is holy, pure. pero el celo de Dios es algo santo, es puro. We ought to worship the Lord for it. Y necesitamos adorar al Señor por esto. But I realize that Satan will slander God's people about this issue. Pero también comprendo que Satanás va a tratar de calumniar a Dios en esto. You know that, right? Satan does that to God's people, tries to speak bad about God to them. Tú puedes ver esto, ¿no? ¿Sabes esto? Que Satanás va a tratar de hablar mal al pueblo de Dios acerca de quién es Dios. And if that's happening in someone's life, Y si esto está ocurriendo en la vida de alguien, all you need to do is just rest your soul on a simple verse. todo lo que necesitas hacer es que descanse tu alma en un versículo. In 1 John 1:5 it says, in Him there's no darkness at all. En 1 de Juan 1:5 dice, Dios es luz y no hay ningunas tinieblas en él. No darkness at all. God's jealousy is a glorious thing. No hay ningunas tinieblas. Y esto quiere decir que el celo de Dios es algo glorioso. And we are to have this jealousy. Y necesitamos tener este celo. Think about what I just said there. Y piensa en lo que he dicho ahora. God is jealous, Dios es celoso, but we are to have His jealousy. pero nosotros tenemos que tener su celo. That God's jealousy can actually be our jealousy. De manera que el celo de Dios puede ser también nuestro celo. Scripture talks like that. Las escrituras hablan así. In the book of Numbers 25 verse 11, En el libro de Números, en el capítulo 25, el versículo 11, remember this is Phinehas, that he's seen as a noble man, a righteous man. recuerda, aquí está Finees, quien es visto como un hombre noble, un hombre justo. And listen to verse 11. Y escucha el versículo 11. Dice, Finees, hijo de Eleazar, hijo del sacerdote Aarón, ha hecho apartar mi furor de los hijos de Israel, llevado de celo entre ellos,
por lo cual yo no he consumido en mi celo a los hijos de Israel. He says he was jealous. God says this. Y Dios dice esto, He was jealous with my jealousy. Él estaba celoso con mi celo. Do you want to be jealous with God's jealousy? ¿Tú quieres ser celoso con el celo de Dios? Time would fail to speak about all the examples in the scripture about this. Y el tiempo me faltaría para hablar acerca de todos los ejemplos que tenemos en las Escrituras. What about Jehu as he was on a mission from the Lord? Porque podemos ver que acerca de Jehú, que él estaba en esta misión del Señor. And he said to his friend, "Come with me and see my zeal for the Lord." Y él dice a su amigo, ven conmigo y verás mi celo por el Señor. What about David as he stood before Goliath? ¿Qué acerca de David cuando él se paró enfrente de Goliat? We see his example. He had the Lord's jealousy. Podemos ver en su ejemplo que él tenía el celo del Señor. Remember, he heard the taunts of Goliath speaking bad about God. ¿Recuerdas que él escuchó estas burlas de Goliat hablando mal acerca de Dios? He says, "Who is this uncircumcised Philistine that he should defy the armies of the living God?" Y dice, ¿quién es este filisteo incircunciso para que provoque a los escuadrones del Dios viviente? Was there not the jealousy of God in this man's soul as he said that? ¿No era esto el celo de Dios en este hombre cuando estaba diciendo esto? Now we know in the present day we're not to fight with swords and spears and rocks. Y ahora, nosotros podemos saber que en el día de hoy no necesitamos, no tenemos que luchar con espadas, con lanzas, con rocas, But we're to fight with spiritual weapons, right? sino que tenemos que luchar con armas espirituales, ¿no es cierto? Intercessory prayer, sacrificial love, the preaching of the gospel. Oración de intercesión, amor sacrificial, la proclamación del Evangelio. We're to go forth with the jealousy of God in our heart and fight for the Lord. Tenemos que ir para adelante con el celo de Dios en nuestros corazones. To fight for the Lord. Yeah. Y luchar para el Señor. Even in our prayers, we're to have a passion for the glory of God. Y incluso en nuestras oraciones necesitamos tener una pasión por el celo, por la gloria de Dios. In our prayers, we're to be jealous that God's name would be great. En nuestras oraciones necesitamos ser celosos de que That God's name would be great. de que el nombre de Dios sea engrandecido. Remember, Jesus was speaking to his disciples about how to pray. Recuerda a Jesús cuando estaba hablando con sus discípulos y les estaba diciendo acerca de cómo orar. And the very first thing he said was, "Hallowed be your name, Lord." Y la primera cosa que él dijo fue, santificado sea tu nombre. He taught his disciples to pray that God's name would be made unique and seen as glorious in the world. Él estaba enseñando a sus discípulos que el nombre de Dios fuera hecho único entre todo el mundo. Was it not jealousy for God's name that led Paul in Romans chapter 15? ¿No fue este celo por el nombre de Dios That led Paul to say in Romans 15 lo que llevó a Pablo a decir en Romanos 15 that he has an ambition to preach the gospel where Christ has not been named? que él tenía una ambición para predicar el Evangelio en aquellos lugares donde Cristo no ha sido escuchado? Paul was jealous for the Lord's glory Pablo estaba celoso por la gloria del Señor and led him to want to preach the gospel in other places and plant other churches. y tal vez tú quieres predicar el Evangelio en otros lugares y que se planten otras iglesias. I'm just speaking about how God's jealousy is to be his people's jealousy as well. Y hablando acerca de cómo este celo de Dios necesita ser también el celo de su pueblo. Even the minister in the congregation is to be jealous for the people of God. Y aún el ministro en la congregación necesita ser celoso por el pueblo de Dios.
Paul said in 2 Corinthians 11:2, Pablo dice en 2 de Corintios 11:2, he said, I feel a divine jealousy for you. dice, porque os celo con celo de Dios. He was jealous for the good of those people that he had brought to Christ. Él estaba celoso por el bien de estas personas, quien él había traído a Cristo. Even in 2 Corinthians 11:29, Y aún en 2 de Corintios 11:29, he said, who is weak and I am not weak? dice, ¿quién enferma y yo no enfermo? Who is made to fall and I am not indignant? ¿A quién se le hace tropezar y yo no me indigno? Even a man gripped by God's jealousy, even at times, it could be make anger, a healthy anger. Incluso un hombre lleno de el celo de Dios puede llegar a tener una indignación que es buena. Someone made another Christian fall. Alguien puede causar que otro cristiano tropiece. Was it not jealousy in Paul's heart that made him angry? He says indignant there. Y no había este celo en el corazón de Pablo que lo volvía a una indignación. And what about the jealousy of the Lord Jesus? ¿Y qué acerca del celo del Señor Jesús? Do we see jealousy in Christ? ¿Tú ves celo en Cristo? Remember when he turned over the tables, the money changers. Recuerda cuando él volteó las mesas de los cambistas. And they quote from the Psalms. Y después se cita de él, de los salmos. And it says, zeal for your heart, or zeal for the Lord's house will consume me. Dice, el celo de tu casa me consume. Jealousy for the Lord's house will consume him. El celo por la casa del Señor lo consumía. And don't you want to be like that, just so jealous for the Lord's house? ¿Y no quieres también ser así, con tanto celo por la casa del Señor? We see jealousy in the Lord Jesus other places. Podemos ver celo en el Señor Jesucristo en otros lugares. Remember someone came to him and said, good teacher. Recuerda cuando alguien vino a él y dijo, maestro bueno. He just quickly said, no one is good but God. Y rápidamente él contestó, nadie es bueno sino solo Dios. Was that not jealousy? Was that not jealousy for the Father's name in his heart? ¿No era esto un celo por el nombre de Dios? We're to be jealous for the Lord in this church. Tenemos que ser celosos para el Señor en esta iglesia. And I know by God's grace that there is real jealousy for the Lord in this church. Y sé que por la gracia de Dios sí hay un celo por el nombre de Dios en esta iglesia. But brethren, we can have so much more, right? Pero hermanos, podemos tener muchísimo más, ¿no es cierto? We can be more and more consumed with the passion for Jesus Christ. Podemos ser consumidos más y más por una pasión por Jesucristo. And we need to know that there are competitors for Christ's glory in this church. Y también necesitamos saber que hay competidores por Christ's glory. In the church. That there are competitors for the Lord's glory in the church. Hay competidores por la gloria de Dios en esta iglesia. It's us. Y somos nosotros. You see what I'm saying with that? ¿Sabe? ¿Entiendes lo que estoy diciendo con esto? Now every Christian has been changed to have a passion for Christ's glory. Cada cristiano ha sido cambiado para tener una pasión por la gloria de Cristo. But are there not remnants that remain of temptations that we face? Pero ¿acaso no hay este remanente, estas tentaciones? The reality is the true Christian faces temptation to live for their own glory. La realidad es que aún los verdaderos cristianos encaran tentaciones para vivir para su propia gloria. And you guys would agree with that, right? Y ustedes estarán de acuerdo conmigo en esto, ¿no? And the fact that God is jealous for His own glory, El hecho de que Dios es celoso por su propia gloria it ought to humble us. tiene que humillarnos. It ought to make us
it ought to humble our hearts and lift one Christ to be lifted up. Debe de humillar nuestros corazones y exaltar a Cristo And to be watchful against pride in our life. y hacernos estar vigilantes acerca del orgullo en nuestras vidas. Is that not what pride is? ¿No es esto lo que es el orgullo? It can be a jealousy for your own reputation. Puede ser un celo por tu propia reputación. Someone maybe misunderstood you in some kind of thing. Tal vez alguien te malinterpretó en alguna cosa. And in pride, we can be so eager to clear our own name, right? Y en orgullo podemos ser tan rápidos para tratar de limpiar nuestro propio nombre, ¿no? We want to be jealous to proclaim His name, right? Queremos ser celosos para proclamar su nombre, ¿no? To protect His honor. Para proteger su honor. May the Lord help us grow more and more in this area. Que el Señor nos ayude en crecer más y más en esta área. Remember that John the Baptist said, Recuerda que Juan el Bautista dijo, he said, I am not the Christ. yo no soy el Cristo. Think about that. I am not the Christ. Piensa en esto, yo no soy el Cristo. That's a good, helpful thing to battle pride. Esto es algo de mucha ayuda para combatir el orgullo. Realize this is all about Him. Recuerda que esto se trata todo acerca de Él. And when temptations come to maybe put ourselves forward, Y cuando las tentaciones lleguen que nos forward, for pride or for own glory, que nos traten de llevar al orgullo a ver por nuestra propia gloria, let the jealousy of God be something that keeps us humble. deja que el celo de Dios sea algo que nos mantenga humildes. Because if we're stepping off in pride, we're putting ourselves in a place of receiving glory. Porque si nosotros nos mantenemos en orgullo, nos vamos a poner a nosotros mismos en un lugar en el cual esperamos recibir gloria. But we need a healthy dose of realizing I am not the Christ. Y necesitamos esto en saber, yo no soy el Cristo. And it's so much glorious just to lift His name up, right? Y hay tanta gloria en exaltar el nombre de Cristo, ¿no? Who cares about being known for how spiritual we are, or how godly we are, or whatever? ¿A quién le importa ser conocido por qué tan espirituales somos, o qué tan conocidos somos, o lo que sea? That's a lot of times how pride can reflect itself in the church. Esto es como muchas veces el orgullo puede reflejarse en la iglesia. But that's so small. Pero esto es algo tan pequeño. All that's going to pass away. Todo eso va a irse. This one thing is going to remain. Solamente una cosa va a permanecer: The glory of Jesus Christ. la gloria de Jesucristo. So let's grow in that even more. Entonces crezcamos en esto aún mucho más. So we've been speaking about the Lord's jealousy in our life. Entonces estamos hablando acerca del celo de Dios en nuestra vida. But also, what about the Lord's jealousy for His people? Pero también, ¿qué acerca del celo de Dios por su pueblo? This is another aspect of God's jealousy. Este es otro aspecto del celo de Dios. That He is jealous for His bride. Que Él es celoso por su novia. And to really understand God's jealousy for you, you need to understand that you are the bride of Christ. Y para entender realmente el celo de Dios por ti, tienes que entender que eres la esposa de Cristo. He is jealous for His bride. Él es celoso por su esposa. We know in Ephesians 5 it talks about that marriage is a picture of the gospel. Podemos verlo en Efesios 5, como nos dice que el matrimonio es una imagen del Evangelio. Christ loved the church and gave Himself up for her. Cristo amó a la iglesia y se entregó a sí mismo por ella. And that's what He's done for us in the gospel. Y es lo que Él ha hecho por nosotros en el Evangelio. He's taken us out of the midst of our sin. Él nos
ha sacado de en medio de nuestro pecado and He's married us to Himself in the gospel y ha hecho que nos casemos con Él en el Evangelio through His death and resurrection. por su muerte y resurrección. And we have entered into a covenant with Him that will never be broken. Y hemos entrado en un pacto con Él que nunca será quebrantado. There's no divorce for the true Christian. No hay divorcio para el verdadero cristiano. When the Lord takes a bride to Himself, Cuando el Señor toma una novia para Él mismo He never breaks that covenant with that bride. y se casa con ella, Él nunca quebranta ese pacto. It's deeper than any earthly marriage covenant. Es aún más profundo que cualquier pacto de matrimonio terrenal. And He is jealous over His bride with a jealous love. Y Él es celoso por su esposa con un amor celoso. Jesus Christ is a jealous lover. Jesucristo es un amante celoso. He's jealous that our supreme affection and loyalty would be to Him. Él es celoso de que nuestra suprema afección y lealtad sea para Él. And this ought to be an encouragement to God's people. Y esto debe ser de mucho aliento para el pueblo de Dios. If you understand God's jealousy for His bride, Si entendemos el celo de Dios por su esposa, you ought to be super encouraged by that. debe de tener un aliento súper gigantesco por eso. Remember, God is self-sufficient. Recuerda que Dios es autosuficiente. He needs no relationship outside of Himself. Él no necesita de ninguna relación fuera de Él. He's completely fulfilled within Himself. He has no lack of relationship. Él está completamente satisfecho en Él mismo. No le falta nada. He doesn't need our relationship at all. No necesita nuestro compañerismo, nuestra comunión para nada. But yet we see that in the Scripture that God is jealous over His bride. Sin embargo, vemos en las Escrituras que Dios es celoso por su esposa. What a loving thing. Qué cosa tan más de tanto amor es esto. Because He knows that the greatest thing for us Porque Él sabe que lo mejor para nosotros is to have everything rooted in Him, all of our affections in Him. es que todos nuestros afectos tengan su raíz en Él. To be walking in this love relationship with the Lord Jesus Christ. El caminar en esta relación de amor con el Señor Jesucristo. And that's what He's doing in our life. Y eso es lo que Él está haciendo en nuestras vidas. In our life we see expressions of the jealous love of Christ. En nuestras vidas podemos ver expresiones de este amor celoso de nuestro Señor. We have an illustration of this in the book of Hosea. Tenemos una ilustración de esto en el libro de Oseas, In chapter 2, verse 5 through 7. en el capítulo 2, el versículo 5 al 7. I'm saying this is a picture of our relationship with Christ. Y estoy diciendo que esto es una imagen de nuestra relación con Jesucristo. I'm not saying that. Go ahead and read the verse. Bueno, dice, porque su madre se prostituyó, la que los dio a luz se deshonró, porque dijo, iré tras mis amantes, que me dan mi pan y mi agua, mi lana y mi lino, mi aceite y mi bebida. Por tanto, he aquí, yo rodearé de espinos su camino, y la cercaré con seto, y no hallará sus caminos. Seguirá a sus amantes y no los alcanzará, los buscará y no los hallará. Entonces dirá, iré y me volveré a mi primer marido, porque mejor me iba entonces que ahora. So I'm saying this is a picture of our relationship with Christ. Lo que estoy diciendo es que esto es una imagen de nuestra relación con Jesucristo. I'm not saying it's exactly this way as we see in these verses. No estoy diciendo que sea exactamente de esta manera como lo estamos viendo en las Escrituras. For the true Christian, we don't just go off and live in sin. That's not true. Pero porque el cristiano verdadero no quiere simplemente irse y vivir en el pecado. Esto no es verdad acerca de él. But we do see in these verses God's dealing with His people. Pero podemos ver en estos versículos cómo Dios está lidiando con su pueblo.
Notice in verse 6. Puedes verlo en el versículo 6. And isn't it true at times in the Christian life we may sometimes begin to get distracted? Y no hay veces que en nuestra vida cristiana podemos distraernos mucho. We begin to go a little bit down the wrong path. Podemos comenzar a caminar por un camino que no es correcto. And we experience what's going on in verse 6. Y podemos llegar a experimentar lo que está pasando en el versículo 6. And this is an expression of the jealous love of Christ for his bride. Y esta es una expresión del amor celoso de Cristo por su esposa. We begin to go down that wrong way, Comenzamos a ir por este camino equivocado and we find in that way thorns. y nos encontramos ahí espinas. Imagine trying to walk down a path, Y imagina que te estás tratando de caminar por ese camino. and all there is just this big thorn bush covering the whole way. Y solamente lo que puedes ver es un gran árbol de espinos cubriendo todo el camino. You won't want to go down that path, right? It hurts. No quieres ir por ese camino, ¿verdad? Te va a doler. And not only that, we see in this verse there's a wall in that way. Y no solamente eso, sino que vemos en estos versículos que hay una pared en ese camino. Can you picture that? A big cement wall right here on the wrong way? ¿Puedes imaginar esta pared hecha de cemento en medio del camino, Covered up by thorns and thistles. rodeada de espinas? Who put it there? ¿Quién la puso ahí? He said, the Lord says, I do that. El Señor dice, yo voy a hacer esto. And it says you'll go down that way, but will not be able to find your path. Dice que irá, pero no hallará sus caminos. But then it says down in verse 7, Y después dice en el verso 7, picture of the bride comes to their senses. una imagen de esta esposa volviendo a sus sentidos. It says, basically, it was better for me back here when I was with Christ than going down this wrong way. Y dice básicamente, era mejor para mí cuando yo estaba con Cristo que ir por estos caminos. Would you all say that is experiential of the Christian? ¿Podrías decir esto que es una experiencia de cristiano? Why does the Lord do that? ¿Por qué lo hace el Señor? Because He's jealous over us for our love. Porque es celoso sobre nosotros por amor. He protects His bride. Él protege a su esposa. It says in James 4:5. Dice en Santiago 4:5. It says that He yearns jealously over the Spirit that He has made to dwell in us. Oh, brother, here you said the same phrase. In Spanish, we have that He's the Spirit that He has made dwell on us. He's yearning for all. I see. Well, you can. This verse 5 is verse 5 in chapter 4 of James. Aquí en Santiago capítulo 4, el versículo 5, There is debate on how it should be translated. aquí hay un debate, existe un debate entre cómo debería de ser traducido. You can listen to it in the Reina Valera here. Podemos escucharlo en la Reina Valera. I have it in both. Both? You have it in the modern? Yeah. Does the modern translate it more? I translated the English. Okay. Yeah, read it in both. That'd be good. See, notice the difference in these two verses. Y bueno, yo tengo aquí una traducción de una versión en inglés y voy a leer las dos para que ustedes puedan notar la diferencia que existe aquí. La Reina Valera dice en Santiago 4:5: ¿O pensáis que la Escritura dice en vano, el Espíritu que Él ha hecho morar en nosotros nos anhela celosamente? Y bueno, Santiago 4:5 también dice en una versión, la NAS en inglés, que se traduciría como esto. Dice: ¿O piensan que la Escritura dice sin propósito, Él celosamente desea el Espíritu que Él ha hecho morar en nosotros? So some people say it's the Lord yearning jealously over our spirit. Entonces, algunos dicen que es el Señor anhelando celosamente a nuestro espíritu. Some people say it's our particular spirit yearning jealously.
Y otros dicen que es nuestro espíritu But from the anhelando celosamente. But from the context in James 4, I think we should take it that it is that God is yearning jealously over us. Pero por el contexto de Santiago, del capítulo 4, yo creo que podríamos decir que es Dios anhelando celosamente por nosotros. Because in James chapter 4, he's using language that would be very familiar with the Old Testament. Porque en Santiago capítulo 4, él está usando lenguaje que es muy familiar para el Antiguo Testamento. He talks to the people, you adulterous people. Él habla a las personas y dice, ustedes adúlteros. It's believed that possibly in James that there was a Jewish audience that he's speaking to. Se cree que posiblemente con Santiago había una audiencia judía. It's very much like remember in the Old Testament you see this husband and bride relationship with the Lord. Y es muy parecido a lo que tenemos esto en el Antiguo Testamento, the bride in a relationship like the Lord says, my bride has gone astray, that kind of thing. Esta relación del esposo y la esposa. I think I just think the context means that it is Him yearning jealously over us. Simplemente creo que el contexto significa que es Él anhelando celosamente por nosotros. So I hope I didn't wear you guys out with that one. Entonces, pues espero que I was just sorry to kind of have to explain all that in this verse. Y bueno, lamento haber tenido que explicar tanto en este versículo. My point is that God yearns jealously over His people. Mi punto es que Dios tiene un celo por su pueblo. To where even if you don't take verse 5 to mean that, aunque tú no tomes este versículo 5 para que como en esta interpretación, it's completely clear in other places in the Scripture. Es completamente claro en otros lugares en las Escrituras That Christ is jealous over His bride. que Cristo es celoso sobre su esposa. Remember, Paul said, "I feel a divine jealousy for you." Recuerda cuando Pablo dijo que tengo un celo divino por ustedes. Dice, porque os celo con celo de Dios. If Paul had a divine jealousy for the church, si Pablo tenía un celo divino por la iglesia, and he just has the Spirit in measure, y él tenía este espíritu que es dado sin medida, how much more does the Lord Himself have a jealousy for His bride? Perdón, él tenía dado el espíritu en una medida, ¿cuánto más es el celo del Señor Jesucristo por su esposa? The jealousy of God ought to be a very encouraging truth for the Christian. El celo de Dios debe de ser un ánimo muy grande para el cristiano. I find it very encouraging that the Lord is jealous for my affections and working things in my life to make sure that I'm rooted in Him. Yo encuentro de mucho aliento que el Señor es celoso por mis afectos y está trabajando en mi vida para que todo lo que yo deseo tenga su raíz para Él. That he is seeking and fighting for me, that I not be distracted and that I not lose a sincere and pure devotion. Que Él está luchando por mí y buscando que yo no sea distraído, que toda mi devoción sea para Él. So we've been thinking different aspects about the jealousy of God. Entonces nosotros hemos estado viendo diferentes aspectos acerca del celo de Dios. In Isaiah chapter 40 verse 9 it says, "Behold your God." En Isaías capítulo 40 versículo 9 dice, ved aquí al Dios vuestro. So brethren, let's behold more of the jealous God. Entonces, hermanos, contemplemos más a este Dios celoso. To think more about it, to realize that God is this way. Para pensar más acerca de esto, el comprender que Dios es de esta manera. And to worship Him and to respond to Him rightly. Y para adorarlo y para responder a Él correctamente. And for the believer that he is jealous over his bride. Y para el creyente que Él es celoso sobre su esposa. And He's jealous for His glory in this church.
Él es celoso por su gloria en esta iglesia.